Necesito de su ayuda. Me tomé un frasco y quedé así. Ahora soy un pescadito. Ayuda, dejen su like. ¡Ah! ¡Qué trampa, Legión! Bienvenidos un día más a su canal de preferencia Bravotius. Recuerden suscribirse si no están suscritos, dejar su like, compartir, que así YouTube nos recomienda más. Al igual que comenten qué quieren ver aquí en el canal, a qué les gustaría que yo reaccionara aquí abajo en la sección de comentarios. Sí que sí. Si le dan clic al botón de unirse, ya saben que hay dos niveles con precios muy baratos y tienen varios beneficios. En la descripción están mis redes sociales para que vayan y me sigan y el Discord del canal. Como pueden ver por el título del video y aparte aquí en el video, vamos a reaccionar a la canción de Stray Kids, Thunderous, que me suena a un Pokémon, la neta me suena a un Pokémon. Y aquí abajo aparte si lo buscas, salen los Pokémon, o sea, salen cosas de Pokémon, bro. Salen cosas de Pokémon. Me habían dicho que era de otra banda, pero la que me sale es esta de Stray Kids, así que vamos a ver. Del canal JYP Entertainment, que creo que ya habíamos estado aquí, si ya estoy suscrito. Alguna banda de las que hemos reaccionado es de esta. No me acuerdo cuál porque ya saben que tengo una memoria de pescado, pero es una de estas. A ver. Calidad 1080 obviamente. Subtítulos en español. ¡Ah! ¡Ah, perro! ¡Ah, perro! ¡Traes el Omniteri! Tienen subtítulos en español, Muy bien. Music Make Ones. Mnet 2021-08-17. A ver, vamos a ver qué tal. Sé muy bien lo que digo. ¡Ah, ya! ¡Cállate! Ok, el inicio del video me está gustando, así está chido así los dibujitos. Me late. Aparte el tonito de turun, este del inicio está bien perro, güey. Turun, Ay, güey, hasta superpoderes de fuego azul, Qué bien hecho ese cambio, qué bien hecha esta edición, muy bien hecha, vean. Pasamos de un dibujito a la cara de uno de los cantantes. ¿Ya ven? De dibujito a cara de una de las personas, güey, o sea, esto es dibujo y esta es la cara de él. O yo, quién sabe gritar, Ok, a ver, ¿cuántos son? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Y por qué parece que son los de Squid Game, güey? Aparte tienen fantasmitas, o sea, sus fantasmitas de fuego y todo el pedo. El escenario me gusta, el escenario me late. Ah, este perro de acá, creo que no lo ven, ¿no? Sí, a ver. Ah, sí, mira, este de acá, hasta poderes tiene, él hace Me late porque están rapeando, Aparte por la letra de la canción que están viendo acá, está chida, está chida, se la recomiendo que la lean, se la recomiendo. Ah, caray, ¿qué onda con su estilo? Bueno, no voy a decir nada, ¿Quién soy yo para hablar y luego con estos pelos, güey? Pero ¿por qué trae una herida aquí? O sea, no iba a decir de su estilo, pero ¿qué pedo con su herida acá? O sea, no entiendo, que alguien me explique. A ver, que alguien me explique. Ah, el carrazo, güey. Ah, este estilo me gustó. Este sí acá tipo ninja con máscara. Se ve perro, güey, Sí, se ve perro, la neta sí. Yo esta chamarrita sí la usaría, para alguna fiesta acá medio fresona, sí la usaría. Sí me gustó su ovni, como diría la chaviza, sí me gustó su ovni. A los villanos les circula la sangre hasta llegar a todo el cuerpo. Pues que yo creo que a todos, ¿no? Según yo, a todos nos circula la sangre hasta todo el cuerpo y por todo el cuerpo. Según yo. Pero mira, ¿quién soy yo para quejarme? Para andar ahí criticando. ¿Quién soy yo para andar diciendo que nada más a los villanos no? ¿Quién soy yo para andar diciendo que a todas las personas y no solo a los villanos, ¿Quién soy yo? Este perro me recuerda a alguien de un anime, güey. Este de aquí me recuerda a alguien de un anime, la neta. Comenten quién es su favorito, a ver, quién tiene el mejor estilacho, a quién le gusta más su estilo, coméntenlo aquí abajo. Por cierto, la meta de likes van a ser 50 likes, ya saben. 50 likes para más de esta banda, claro que sí. Su máscara me gustó, güey, chile, su máscara me mamó. Ah, su pelo de pilloto, güey, este es fan de Pokémon, al chile este es fan de Pokémon, güey. Mira.
Ya ven, este es fan de Pokémon, este de aquí es fan de Pokémon, güey. Trae el estilo de Pidgeotto, la neta, sí. Este es fan de yoyos. Y este me recuerda a alguien de un anime, güey, pero no me acuerdo a quién. Lo han de estar viendo en la edición, pero yo no me acuerdo ahorita a quién. Los escenarios están con madre, güey. Y aparte su outfit acá, medio artista marcial, medio ninja, medio te voy a partir la madre, güey. Está con madre, güey. Ah, esa parte me gustó, güey. Los efectos especiales están con madre, güey. Mira, otra vez. Ah, estuvo verguísima, ¿eh? Estuvo chido, la neta. O sea, el video está bien hecho, Quien dirigió el video, mis respetos. Y al que lo editó también, güey. Chele, pinche videazo, güey. Y los escenarios están bien perros, güey. O sea, sí me está gustando, sí me está gustando. Aparte de que la canción está chida, o sea, lo que dice. Ya como se escucha, pues no saben que soy mucho de este género. No la escucharía en una fiesta. Pero está buena la canción, está buena la rola. Y su ropa acá estilo ninja, güey, me gustó, Su outfit tipo ninja me gustó, güey. Al chile sí. Sácate, pinche basurita. Se están sacando los prohibidos aparte, o sea, pinches pasitos mamalones, güey. Lo que me mama es el fueguito, güey. Lo que más me mama es el fueguito, la neta. Está con madre, güey. Se parece al Califer o este del castillo flotante. Creo que sí se llama Califer. Se parece, me recordó al Califer, güey. Las caras. ¡Hala! ¡Hala aquí! Mira, esto está para meme. ¡Pum! El chingadazo. Así, mira, pum, yo no puedo, perro, mira. No pude. Chale. Este tipo de ropa así blanco con negro sí lo usaría normal. De hecho tengo ropa que se parece mucho. Me gustó, mira, 10 de 10. Bueno, los pantalones fajados hasta las costillas no me gustaron, güey. Eso sí no lo usaría. ¿Qué pedo con sus ojos, güey? Vean los ojos. Vean los ojos de estos, están medio psicópatas, ¿no? La onda está medio psicópata el pedo aquí con los ojos. Del Pidgeotto y del de pelos rojos. Ah, pinches carrazos, mamalón a los carros, güey. Si ves esto, así esta parte nada más con la letra y la música de fondo, dices que es una buena película, güey. Que la película promete mucha acción, peleas y chingadazos. ¿Me lo van a negar? ¿Cómo? Ah, hasta arena les avientan. Turn down for what, perro. Ah, no era dab, güey. Turn down for what. Es el dab, güey, es el dab así de órale. Mira, algo muy impresionante son las voces que tienen y que rapean muy chido, güey. O sea, sí rapean chido mientras van bailando y aparte las voces. Digo, mientras van bailando entre comillas, ¿verdad? Porque ya sabemos que eso lo editan para el lip sync. Pero, o sea, sacan pasitos mamalones, buena voz, van rapeando. Tienen talento estos jóvenes, tienen talento, sí que sí. Aunque aquí la cara como que no les ayuda mucho este cuadro, ¿no? Que digamos, pero... ¿Quién sabe qué chingados diga ahí? ¿Quién sabe qué chingados diga? Pero se ve que es algún tipo de easter egg, de seguro. ¿Se dan cuenta que en la mayoría de grupos de K-pop masculinos, todos tienen o una oreja completa con piercings, o los dos piercings, o completísima, güey, o uno solo pero gigantesco? Es algo curioso, dato curioso.
¡Ah! ¡Ataque del águila, güey! ¡Ah! Yo le decía de mamada y si salen águilas. Yo le decía de broma, mira, aguilita por aquí, ahorita pasó otra. Mira, son águilas, güey. Ese estilo de ropa sí me late, sí me late. Digo, muy arriba el pantalón para mi gusto, pero me late, me late. Ah, estos trajecitos están chidas, estas botargas están perras. Estas de acá están chidas. Estas que están saliendo, mira, aquí arriba hay, estas de acá están muy, muy perras. Ay, perro, el trick shot, güey. Yo sigo diciendo, este de acá me recuerda a alguien de una serie, güey. Me recuerda, mira, este de acá, este de acá me recuerda a alguien de una serie. Este también, pero el que más me recuerda es este. O sea, este tiene pinta de varios villanos de varias series, pero este me recuerda a alguien, güey. Este de aquí, me recuerda a alguien en específico. Mira, me recuerda a alguien. Si saben a quién, coméntenlo. Digo, ya lo puse en la edición del video, pero coméntenlo, pues. Ah, perros, el pinche Sasuke acá con su fueguito azul, güey. Aunque el del Sasuke era morado, pero dejémoslo en fueguito azul de Sasuke, güey. ¿Quién sabe qué chingados diga ahí? Pero, Stray Kids, ok. Me gustó, aparte el fondito está perro. Everywhere around the world, you make Stray Kids stay. Mamalón. JIP, líder en entretenimiento. Ay, ¿y por qué no lo había escuchado? No, sí, ya lo había escuchado. Ok, me agrada. Me gustó la cancioncita, le voy a dejar su likeazo, como no. Ya saben que el enlace para que la vayan a ver completa y sin cortes, obviamente, está aquí abajo en la descripción y en el comentario fijado. Espero que les haya gustado, que dejen su like, comenten y compartan. Ya saben, tenemos meta de 50 likes. Y si le dan clic en el botón de unirse, tienen varios beneficios, claro que sí. Y aparte es económico, es baratito y me ayudan mucho. ¿Cómo de que no? Comenten a qué les gustaría que yo reaccionara, ya sea bandas, cantantes, videos o cualquier cosita. Y ya saben que el último día de este mes tenemos stream no monetizado extendible, donde vamos a reaccionar a lo que quieran, vamos a poner las rolitas que quieran, ver los videos que quieran, jugar lo que quieran y toda esa ondita. Claro que sí, sin miedo al copyright, güey. Para que se pasen, ¿cómo de que no? El último día del mes, que es justamente el 31 de mayo. Claro que sí, el 31 de mayo. Stream extensible no monetizado. Yo soy Bravotius, me gustó el video, muy buena la canción, tienen talento, aparte rapean chido. Los efectos especiales mamalones, güey, al chile sí, qué buenos efectos especiales. Yo soy Bravotius y nos vemos hasta la próxima, bandita. Chao, chao.